Oke, selamat pagi, Kai. Selamat berjumpa kembali bersama Nompit. Hari ini kita berada di Lembang Salluwallu. Kita akan menyaksikan proses pencoblosan. Nah, di TPS berapa ini? TPS 02 Lembang Salluwallu. Di sini ada cewek cantik yang berpirang luar biasa. Akan menusuk sama Dokter Farah. Wah, luar biasa, guys. Sama Ibu Dey. Oke, luar biasa. Kita masuk di sini. Kita akan mendaftar. Wah, mana panggilanku, kela? Mana panggilanku ini, guys? Iya, wah. Iya. Kita lewat belakang dulu. Kita backstreet dulu, guys. Nah, kita backstreet. Oke, maka mau, guys. Maka. Kita harus lewat belakang. Wah, sudah banyak yang ngantri ini. Oke, guys. Ada panggilan. Ada. Apakah yang mau kita tusuk ini, guys? Yang ini. Banyak sekali ini. Di sini nama aku tapi hilang nih. Ada ka fotona, den fotona, Yong. Jadi di dulu le. Ada ka fotonya. Oh, jadi kita so bingung ini. Tadi sudah ada kisi-kisi dikasih di rumah, tapi sampai di sini sudah hilang kisi-kisinya. Sudah berbeda lagi. Sudah hilang konsep. Bingung orang. Atas nama Elizabeth Lolo Tandipayu. Coblos tengahnya. Oke, Duma Pasoloran. Oke, baik. Saya sudah bingung ini. Saya lupa mi. Bingung ini. Saya tadi sudah dapat kisi-kisi soal ini dari rumah. Nah, sampai di sini sudah lupa mi konsep. Ada semua di rumah sampai di sini. Oh, dengan nomor DPT beda lagi. 167 atas nama Natania Aldri. Di belakang ada cewek cantik. Ah, ini cewek cantik, buku tusuk saja ini kalau begini. Aduh. Nah. Oke. Ya, beginilah proses pencoblosan di sini, di TPS 2. Berapa, Nathan? Male mereka yo mai banua. Nda. Nda. Oke, Pak Nathan, weh. Ini Pak Nathan ini, weh. Mantap ini Pak, baru Pak Nathan nih, weh. Kanteng liu, weh. Halo, Pak Nathan. Bagaimana kareba? Weh. Baik. Orang kantengnya Kalolo ini Pak Nathan. Pemilih dengan nomor DPT 16 atas nama Alexander Lumembang. Ah, Indo Linggo juga pasti sudah bingung ini. Bingung tadi, itu kubisikkanku tadi. Oh. Apa kata tadi kubisikkanku itu, itu nih. DPDT. Saya pusing, Pak, tiro-tiro. Oke, ada, ada. Oke, Nathan. Nah, bingung. Provinsi, oh, provinsi. De kuning. Kate kamari tiro dulu, eh. De merah. Den biru, kuning. Tulis bang mi, oh, ko ayat, ianna kuning, ianna merah, anu, DPD. Nah, kok kan tahu abu-abu tu presiden, hitam ya, apa gitu loh. Iya, tak ada dua. Nah, hijau, kalau hijau, ini kabupaten. Nah, kalau ini DPD. Nah, kalau orang Toraja di sini cuma, kalau orang Toraja ini ya, sama ini. Nah, karena, wah, jelas kami pilih yang Toraja toh. Nanti teman-teman yang ada di Indra di Bugis pilih yang ada di tempat karena jadi wakil kita di DPD. Jadi ini antara ini kayak jadi dengan ini. Dua ji ini. Dewan Perwakilan Provinsi, Dewan Perwakilan Daerah. Dan mutasi. Jangan lupa, oke, Dodi Patiung, oke, baik. Baik. Elis sekarang sudah pakai kacamata. Kalau sudah kabur. Weh. Sudah kabur jadi. Bagaimana Asing? Asing akan memilih? Ya, Asing akan memilih. Oke, Asing akan memilih. Bagaimana Haji, mana Haji Rudi? Haji Rudi sudah memilih kah? Lambat ka panggilangku. Oke. Ada Sumilling. Oh, misa'ki pole TPS le. Oke, Febrian Rantelino. Oke, gas. Oke, tidak bisa kita bilang-bilang di sini karena nanti ditangkap ki kalau dibilang-bilang. Pemilih dengan nomor DPT 162. Atas nama MS Tandilolo. Panggilan. Spill DPR RI. Kanda Pit, Pak. Oke, Andi Pangeran. Memberi sangat tuh. Ada usaha tuh Andi Pangeran. DPD pale. Tae' kepala partaina tu tolo tosok. Pemilih atas nama dengan nomor DPT 165 atas nama Muhammad Saleh. Tae' ada fokus ke lah. Sangana memang sudah itu. Sudah main, sudah. Ya, di Apa itu ada fokus teh? Mau terjadi tak ada fokus. Nah, dia salah apa? Kenapa ini? Apa terjadi, guys? Pemilih dengan nomor DPT 25 atas nama Andreas Dirga Sanggerian. Fokus ya. Mana yang saingan kau do Latinro, Latunrung. Latunrung. Latinro, Latunrung. Karena saingan kau pa kona. Kata buda-buda ya saya ko. Latinro, Latunrung. Benar kan tu anu tu. Latinro, Latunrung. Siapa ta cari, Pak? Oh, di saya foto ni oleh. Oh, saya foto ni oleh. Oh, jadi kisi-kisi teh jadi. Oh, iya. Lebih tiro tu anu. Partaina, partai apa? Nomor 2. Nomor 6. Iya, sedang, iya, betul, sedang ka dipajak di ini bingung ki, apalagi kalau di, karena biar ke waktu di Nah, namanya saja dihafal. Waktu yang penting mangka ki matos, bawa iki mela ki. Tak ada ini pakai waktu deh. Iya. Sampai butuh kacamata, iya. Pusing ki tiro, iya. Kayaknya butuh kacamata dari Pak Jerem. Iya, betul. Dari kacamata, nah. Oh, Itu kacamata yang Nanti ada fokus kacamata kue dari tar be. Oh, Pak Jerem, Pak kacamata bisa, tak ada fokus kacamata kue. Iya, ben kacamata tak Tak ada mana fokus teh Pak Jerem, tolong biar dulu Pak kacamata bisa. Itu lagi tu antena. Tong biar kue. Suste kai na siloliukan ta kacamata na. Tadi kacamata kue. Ai gosong na Tak ada fokus teh. Dua minit teh dah itu. Oh, iya, iya. Mari kolam tu kita mana fokus. Jeremias. Jeremias. Yohanes Tumanan. Oh. Oke, weh. Mitandai siapa ka soalna? Iya, demo kisi-kisi diwengku, Pak Lema. Demo, Om Pit. Oke, iya, sudah. Panggilan, panggilan, ya ini. Oke. Ibrahim ada. Oke, betul ya. Iya, mudah-mudahan pemilu aman di Indonesia hari ini, Pak Om Pit. Katanya sudah tidak bisa kalau KTP saja, kalau orang luar pilih presiden, tidak bisa, bisa sekarang, ya? Oke. Tidak bisa. Tergantung panitia, saya, ya, panitia, Pak. Kurangi-rangi na Pukarta, no, kua mui KTP se dipake perantau ki Indonesia. Tae' den bisa pilih presiden ta. Waduh. Beruang kebijakan le. Aduh. Oke, 2000 salam sama. Beruang ya. Berubah, oke. Luar biasa semangatnya. Oh, yang 106. Malaysia. Apa ratu? Dolar. Ada Opit, Opit. Sing anu ya, te, tae' na, tania, na marere ke, to, kia dipake ma' BLT tu. Nah, apa itu, te, ini bisa pakai BLT, te. Tae' iya, anu iya. Nasi gumba ini, te, Norges. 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 Ya, na dengku mula maren tu, ka, iko, silakan. Apa mau santai? 50 kroner. 50 kroner. Norges Bank. Udah diacak iya, te, mai sing palsu iya, te. Sing palsu iya. Diacak iya. Na dende. Yang mula maren bai tu Om Pit, silakan, na benda pelayaran. Oke, mai kian. Pelayaran, oke. Den nong seta pa sing palsu te, den diacak iya. Sudah. Ah, tak, iya, le, kan, nah, itu hadiah, ya. Diacak iya. Iya. Iya, lo bemo te kian ku. Gaskan kian. Apa? Hargana ke Indonesia. Tae' tandai na sing anu. Ite, sing apa ite? Atau kua yo mi anu tu, apa ka iya? Nah, mercusuar te, sing pelayaran te. Mercusuar yo. Iya. 50 noge. Oh, iya. 50 noge. Ah, inda kayak menurut to. Pari tak wet to, anu te, na putar dog ini. Inda kayak menurut to. Oh, anu. Kinoi. Oto. Do banua, lan tas, den duka to, kompor-kompor na te, ya. Menonton. Satu masang tu, ya. Oh, madatang ini, no, pasang karya. Nah. Halo. Oke, oke. Tae' melo mole. Wah, oke, salama' lama. Iya, iya. Semo. Ya, apa dong kuli mereka tu nenek gue, ha. 30 maraladi. Timbang, masih di 60 anak. Oke, seyo mai Kutu Kutara tu Opit. Oh iya le, Marcel Mandaso, iya. Sem Kutu Kutara. Oke. Iya, iya. Ya to, ini apa santu tipot nemu. Datang na ola to direct kami. Lantas, lanto, tadi mau ceritakan itu. Iya to, aku ini nah. Dia susi kompor-kompor nah. Iya. Ah, tae', itu yang sali. Mai duka to ongusan na kiano, den lantas, to di sali ai lami, tas nubenna. Rusak. Inda mora. Oh, mai nolai. Nah, ada panggilan, kenapa minta KTP lagi? Sesuaikan. Kebetulan toh. Rata-rata nomor 5. Pemilih dengan nomor DPT 117 atas nama Serliani. Oke, Gusti Siatta. Pemilih dengan nomor DPT 224 atas nama Cynthia Fabiola. Oke, Cynthia Fabiola. Wah, iya nasang mo te mai petugas KPPS. Den nasang mo todo dipasadian ni. Pajero, Pajero. Pajero, den nampa Pajero. Den nampa Alphard. Nah, sedangkan nasi'na duka iya na. Nampa duka iya apa le, Avanza. Oh, tidak bisa. Apa? Tidak, tidak. Iya. Daud Pali. Daud Pali. Oke, Daud Pali. Oh, Daud, Daud, Daud Pali. Oke, gas kan. Alias Potia. Oh, kita ikut. Om Geni, bagaimana sudah? Taru-taru te kakamu. Apa? Tae' na tandai sanganna ke dikua Daud Pali. Mitandai mo tu kisi-kisi sama itu kubengku mo. Kisi apa ya? Kisi-kisi, kisi-kisi soal. Iya, oke, tandai mo. Iya, tandai mo le. Oke, susah. Halo. Bingung apa te por ya? Na mangura pa to pissan. Mangura pa to pissan. Wah, bingung mo kutiro, tae' na tandai apa na to, Sumatera siapa kan mata? Oh, Mataram. Mataram pa iya le. Batinda mai mararang susi aku dong kita na seng ana witosso. La disenga' mo tu. Tapi iya ne pakean kacamata biru. La disenga' mo dong itu anu te. Sama cari-cari yang mau pilih mana satu. Terlalu kecil tulisannya, na tidak mampu mi mata-mata memandang ini. Membaca. Tirongi pi dolo. Di siapa le fotona yang iya, kami foto. Tae' de' to la, na de' na waktu la, iya to la sulo malam mai. Iya, iya, itu tadi. Kelan, kelan. Daerah pemilihan Sulawesi Selatan. Oke, Pak Joni, sudah Pak Joni. Pemilih dengan nomor DPT 264 atas nama Yohanis Tumanan. Oke, Yohanis Tumanan. Joni. Oke, Joni. Wah, Pak Joni is the best. Joni lagi nyoblos. Na tandai sia ka Joni tu. Oh, sarjana mo. Pemilih dengan nomor DPT sarjana ka, batu 106, atas nama Jeremias Dunarto. Luciana. Luciana. Bapak KTP ni. KTP. KTP tanda tangan. KTP. Daripada la lopa dia kan. Luciana. 131. 131. Ada di sini. Kampung. Luciana, Luciana. Pemilih dengan nomor DPT 85 atas nama Gerardus Rangga. Ada Om Dirga. Bagaimana Morowali? Aman Morowali. Nah. Oke, guys. Oke, wawancarai semua ke sana nih, oke. Teman-teman kita dari Makassar, Om Pit. Teman-teman dari Makassar mana? Ya, ini datang mencoblos. Ini dari mana jo? Dari mana? Mana jo? Mana jo? Dari mana jo? Nah, pasti ada cap tikus na bawa itu. Wih, wah, ada gadis di sini, guys. Wih. Iya, gadis di anu. Halo, guys. Ada gadis. Kami gadis zaman dulu. Zaman dulu ini, yang dua orang ini, tiga orang sama. Gadis rasa janda ya, Om Pit. Gadis rasa janda. Oke. Ada gadis rasa janda. Oke, baik. Janda berapa anak? Satu. Nah. Tapi ada satu anak masih segar-segar itu. Hah? Masih segar-segar. Siapa? Ke janda satu anak masih segar-segar. Ini janda tiga anak. Ini. Masih bisa digaskan itu kalau baru satu anak. Oh, bisa. Iya kan? Iya. Berarti masih. Iya, bisa aja dulu ini. Bisa ini. Den berkapi apa ya, Mur? Dia kamu, ah. Lo pendaka kisi-kisi dolo. Oke, sabar ko mene guys menonton le. Nah, karena Om Pit juga mau menusuk. Jadi Om Pit harus siap sedia. Mak wabarakatuh, Polri. Tae pole. Ada siapa? Oh. Bara kutiro tu Polri tu. Oh, bersih pole, bersih, iya. Bersih. Oh, ya to, mangka mai sule mo manasu to le, sule mo. Reke-reke. Oke, lalu la tau pasa' te ke mangka ile kulon. Paresse talo lu ku RT apa nama toso di suamo. Matoso dolo. Iya. Pada kumane malai tau pasa'. Mbara. Oh, maka banyak le. Ah, sudah. Der ke potore yong. Den potore yong to. Den tu tae. Den tae. Iya. Presiden den. Ya to. Iya. Presiden mana den sola apa? Iya, ya, tae mo to. Tae mo to, tae duka to DPD, tae duka potona. Oke. Oh, tae mo kukilala yo. Oh, tae mo kukilala. Tae mo tande to DPD to. Sampulo dari pira ka to dipilih yong to. Oke, den to. Den to. Iya. Dua-dua baris dong itu. Den potona. Oh iya. Ya baris to dua den le. Ah. Sangam kita tu itu. Buram-buram mo tu kacamata te. Iya, to debat lah contoh dia tu, iya, tako dia nak sengaja. Le, tako to debat lah, to dipakai contoh ni. Pakai contoh ni, nah, tako dia nak sengaja. Oh, pilih, pilih. Ah, taruh saya ya tu. Nah, kita memilih dulu di sini, baru kita gaskan ke tempat lain. Om Pit. Halo, sudah? Rosiani Palayukan. Rosiani, Rosiani Palayukan. Rosiani. Oh, Rosiana Palayukan. Rosiana. Rosiana Palayukan. Oh. Bukan Martina. Eh? Bukan, Pi. Bukan, Pi. Belum, Pi, nanti. Saya kira salah tulis orang. Rosiana Palayukan Renge. Ya, lengkap Rina. Oke. Rosiana Palayukan Renge. Oke, Neng si Pelintingan. Oke. Gaskan ya, kita gaskan sekarang. Ya. Oh. Tanda tangan kumi, yo, 206. May 16 te mo ko. 206. Memang bilang di bukan itu. Ada mi. Itu. Bisa ka disogo' te main pedolo di pro le. Bisa disogo' te main ya pedolo ki. Sambil bisa disogo' na kita di padolo. Pemilih dengan nomor DPT 80 atas nama Ferdi Tonapa. Oke, Ferdi Tonapa. Wah, Warda Tonapa. Dua, dua, dua kosong. Pemilih dengan nomor DPT 58. Oke, Jona. Atas nama Daud Pali. Lukas Tandiayu. Gaskan. Nah. Lukas Tandiayu. Oke. Yang KTP? Oh, iyo. Tau. Baik KTP saba' biasa disanga. Tania taunna ke. Oh, oke. Bagaimana mamanya Ardo? Mana Kak Lucy? Mana Lucy? Ada kampung. Oh, tae' na, oh, to sekolah kampung. Padongi. Agustinus Padongi. Kalau bingung pilih yang mana? Basa memang mi dolo na. Kalau ini cuma tiga partai. Ini taru buda partaina de. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Satu, dua, tiga, empat. Na patalu memang mo ya te. Iyo. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Patalu anu memang mo ya buda tu. Buda partai. Jadi kate tu tallu dia. Tallu dia le. Nah, apa sih te? Kayaknya tiba-tiba ya te kendek ko, weh. Iyo, mantap. Kendek nasa tu. Oh. Yang kecil bisa memimpin, weh. Anggota, yang kecil bisa memimpin. 3, 4, 7. Oke, yang mana saja. Yang penting kita tetap satu Indonesia. Say hati nurani. Iya. Oke, yang penting kita dapat bintang. Ya. Oke, kirim-kirim bintang dulu, guys. Kita Nanti pi, pas dipanggil baru masukkan KTP. Aku lo massogo', rata aku bisa di massogo', ah. Itu, ah. Aku dolo na. Pemilih dengan nomor DPT 184 atas nama Paulus Sanderan. Oke, Pak Sanderan. Bisa ka di padahal Kristina ma abi bambang kayak nanya waktu. Masalah kiri ulun nana. Antonius Sanggaria. Antonius Sanggaria. Antonius Sanggaria. Jadi santo. Kristina ma abi. Jadi santo Kristina ma abi. Mama aku. Oh. Main data yang ini tuh. Oh, iya, bisa tuh dato kian. Iya, nak mau kirim apa saya tunggu tak bisa. Bisa to ke to na to masaki. Nah, kita to malupu lapu na buda lasanna, tak bisa to. Kita to masaki bisa. Kasih kebijaksanaan itu orang sakit. Daripada dengan nomor DPT 131 atas nama Luciana. Sudah tua dan pusing, jadi harus bisa dikasih kebijaksanaan daripada dia tidak nyoblos. Nah. Audrey Febriani Barrung. Itu kan, tae' pa. Bayar nasi pajak beda gitu. Apa tuh ada tenang. Tabe KTP yang. Oke, kanan kiri pengawal artinya nomor 2. Oh, begitu, Kak Iskandar Ela. Oh. Guys, Darman 1, 2, 3. Ini Elizabeth dia. Hasan. Ini dah. Kai. Lama habis ya, sudah. Iya, sudah sambil pecah. Pemilih dengan nomor DPT 60 atas nama Deborah Alik. Deborah Alik. Ate di, tabe. Ada coach. Mangiru kopi tu ada coach. Makan kopi kita ya. Pemilih dengan nomor DPT 206. Nama Rosiana Palayukan Renge. Elizabeth Mariangga. Oke, Elizabeth Mariangga. Elizabeth Mariangga. Oke, sabe. Oke, sabe, lai sabe ketu. Oh, lai sabe, dikilalai to sama lai sabe. Oh, sabe'ku. Di-store tau te. Oh, ta apa kami store ni na? Oh. Di apa bisa mi, no ka store sarai lah. Ya, untuk pemilih diharapkan na tan opo dopa lang dolo le. Na ditambai mo rassangammi. Oke. Biar to. Apalagi to berkot e, mabela-bela mo dolo sama. Nala. Asri Sau. Oh. KTP mi. Ditandai siana. Nomor 36. Pertama itu oke, iya, taruh di sini, oh. Oh. Oh, lom ko mino kalo. Iya. Oh, kita tahu sekolah lagi, kita taruh itu. Ana laptop, ada meja aku. Lek Mawar. Halo, apa ra? Sana kacamata ini, nah, enggak. Lek Mawar dia te. Ko ma'tosso tau muganggu. Anda bisa diganggu tau ke ma'tosso. Kacamata kami daka. Iya. Oh, wah, mantap pole kacamata tale. Iya. Bar kene coba. Iya. Nah, tanya anu ka ukuran ni, ha. Iya, piro. Kosong. Ya, to dikua pake komu kacamata, ta emi mitiro. Ya tu sangallo dikua nukur komu kacamata, na manu kadoka komu apa mito. Nah, late ora dapat kita mo. Tadi kita mulai. Iya. Apa te? Untuk apa te? Apa te mi? Oh, sanganta to pemilih. Oh, yo nasu sangami, yo, yo, iya. Terus te, isu gero apa tu huruf pertama mi, yang na apa to? S. Apa? S, Suriani le. Iya. S, R, S. Nde P U P W X. Nde e. Oh, ini to. Oh, berarti Suriani. Nde Suriani e. Oh. Oh, Suriani, oh. Nomor 41. Eh, na laki-laki wete. Nde ria yung P. Oh, iya deh. Ya, betul. Ah, oh, kacamata rusak duka kita kan. Anu mi ke mana magaretta mo kacamata mo. Kacamata rusak duka mana ku kita ya sipatu. Iya. Tae mana sipatu. Eh, rusak duka kacamata. Rusak, rusak mo, rusak. Masa ku kua mate Suriani na ete ku bahasa doi na. Nah, rusak mate kacamata. Ai, kira mangukur na. Bagaimana, Pak Sober? Oke. Nah, ini donatur. Pira paka bai kasera paka roa parketor royong tu baju. Di mana? Iya. Oke, gaskan, gaspol. Kita gaskan full. Ini pergi kita taruh ke papel ke aku caleg ke. Oke. Sa super pilih lah, saya jadi apa tadi aku gila lagi, sa Valentin. Iya. Ah, jadi disarankan lako caleg na passadia silver queen na dibenda mentama bilik. Iya, oke. Kau, mana kau, Pak Pito? Betul sekali. Oh, iya. Iya, oke. Kristina Magdi. Kesehatan, oke, tim kesehatan ini. Standby ini. Kalau ada yang pingsan nanti langsung. Jangan kita. Oke, ini tim kes. Tim kesehatan dari Puskesmas Tumbang Datu, standby. Ya, standby, harus standby. Melihat kalau ada gejala-gejala mau pingsan, langsung dikasih. Eksekusi. Iya. Pertolongan pertama. Biasanya pertolongan pertama itu orang pingsan itu makanan. Tidak ada. Biasa karena lapar jadi pingsan. Nah. Ada ke coklat. Iya. Ada ke coklat. Nah, oke. Lagi Valentine. Gaskan. Iya, jadi sebenarnya itu petugas kesehatan harus membawa coklat supaya kalau ada yang pingsan langsung dikasih coklat. Lihat coklat langsung sadar. Kasihan yang bawa coklat nanti. Oke, nah ini sus tu pusing-pusing te bosku e. Woi, sehat kan pusing bosku. Selamat-selamat dulu. Oke ya. Mari tu kamu. Mari tu kamu, maka coblos. Sama kita. Oke. Iya. Mantap, Kakak Nathan sudah nyoblos toda. Luar biasa. Ada ke coklat. Oke, ada dong. Wah, sudah ada bosku di sana, guys. Wah, luar biasa ini. Oke, bagaimana Kakak Bos? Sudah Sudah. Ya, baru mau mencoblos. Mantap. Eh? Sudah mantap. Oh, mantap. Iya, eh. Oke, baru mau mencoblos ini. Iya, iya, baru datang. Semoga sukses. Ya, makasih doanya, ya. Oke, ya. Kita doakan semoga sukses. Mohon dukungan, ya. Dan kita punya visi misi untuk memajukan kampung dan masyarakat, ya. Oh, oke, ya. Oke, semoga Tuhan memberkati kita. Ya, makasih. Amin, ya. Oke, pagi vlog. Pagi Om Pit, oke. Ya. Kita lagi menunggu panggilan Om Pit. Kalau Om Pit sudah dipanggil, wah, Om Pit segera meluncur, wah. Wah. Oke. Udah ini apa deh, dodol tuh? Ada dodol. Silver Queen. Oh, coklat. Bade, bade, bade. Silver Queen dari Duri itu. Nah, Silver Queen do mai sudu. Coklat tuh, Jo, coklat. Coklat sudu. Coklat apa, Lenti? Debora, kapa Santa dipanggil? Ferbianita Sura. Oh, oke. Ferbianita Sura meluncur. Hei. Oke. Takua si turu to. Oke lah, tadi Om Pit ditambai te. KTP na Om Pit. Om Pit. Anu, tahu na sakai mo. KTP-ku. Nah, tak apa mau ditambah? Nah, ya, betul ditambah wan tanda si. Mau menjawab itu kita dulu, oke. Nda bingung, Nenek. Oke, oh, berarti keluargana, no, kamu selalu keluargana. Ada mau anu dia. Anak-anak, oh, ada mau ya. Dalam ketanya anak-anak dampingi. Nanti dia yang bilang dari dalam siapa yang mau dampingi dia. Oh iya. Ya, ya kalena pokada lan mai. Ya kalena pi pokada lan mai. Kutanai dolo, konni. Anu, tak ana bisa ke sembarang ke. Ada Tante Reno. Mama Reno, isi dulu, isi dulu surat. Isi dulu. Tabe, ada surat. Dan surat. Dan Oke, karena nenek sudah tua dan pikun, jadi dia minta pendamping. Bantuan, pendamping dari orang yang ditunjuk, ya. Dari keluarga. Ya, yang memilih anaknya untuk mendampingi. Ya. Tapi dipersulit. Nah, tidak dipersulit. Ya, sesuai aturan diisi siapa yang dampingi pemilih supaya bisa dengan nomor DPT 128. Oke, 128. Atas nama Lukas Tandiayu. Lukas Tandiayu. Tapi kalau dia masih sehat-sehat, ada Lukas, Luk. Nenek tongan pi. Lukas Tandiayu. Oh. Luka. Nang kamu iya, ah. Lamuan. Bara ya? Lamo. Pemilih dengan nomor DPT 13 atas nama Agustinus Padongi. Victoria Konda. Oke, Om Pit lagi ya. Om Pit dapat surat panggilan. Nanti jam 12 ini. Tapi bukan panggilan dari polisi. 254. Barna to. Oh, ini berdua ya. Bote to. Iya. Iya, nanti kita. Oke, kita. Oke, guys. Oh, kalau kamu sudah KTP-ku. Oke, kita serahkan kepada Mami. Oke. Bersama saudara tetangga dan aku di sini. Oh, ada tak ada tu, apa tidak ada syuting rokok. Nah, ini saksi lah. Ada di syuting rokok. Ah. Ben aku teku. Oh iya. Oke, sudah. Iya, tadi malam sudah dites nyoblos. Iya, sudah tadi malam dites. Tes-tes kartu. Sudah dites-tes tadi malam sama mamanya. Sembarang. Aneh, Kak. Rudi juga sudah tes-tes nyoblos tadi malam. Wah. Bagaimana pelatih sudah tes-tes Pemilih dengan nomor DPT 30 atas nama Antonius Sanggaria. Oi, Antonio Sangari. Tang nakita dao itu, oke, saya di beng kacamata. Enggak. Oh, melas. Justina Liku. Ande te Justina Liku. Oke, di sana ada tiga kotak. Oh, lima apa? Bukan tiga, lima kotak. Ada warna hijau, ada biru, ada merah, ada kuning, ada abu-abu. Ini ada empat bilik suara. Tempat menusuk. Jangan bawa kamera masuk, stay nanti di situ. Iyo. Tapi tidak disyuting toh. Biar kita bawa, tapi tidak disyuting. Biar bagaimanapun itu kan sudah keputusan. Kalau kita syuting itu masalah. Oke, coba jelaskan keadaan atau kondisi sekarang di TPS 2. Oke. Aman. Kondisi di TPS 2 Lembang Salualu, Kecamatan Sangatta Utara terpantau aman. Masyarakat di sini sangat antusias untuk menyoblos. Mereka meninggalkan babinya yang belum makan demi untuk mencoblos. Ya, karena betapa pentingnya pencoblosan ini sampai ada yang belum sempat kasih makan kerbau sudah bergegas ke sini. Ada juga yang belum sarapan, makanya. Semoga yang terpilih juga. Iya. Mengerti. Iya. Anu. Semoga yang didukung bisa mencapai yang diharapkan. Ya, seperti itu ya. Ya. Semoga jagoan mereka boleh sukses seperti itu. Ya, seperti itu. Dan para petugas di sini sangat antusias. Bagaimana? Adakah kopinya? Ada. Oke. Kopi siap. Oh, mantap. Ya. Ya, bagaimana tadi malam? Apakah tidur dengan cukup? Karena akan begadang sampai subuh nanti nih. Ya. Ya, nanti dibikinkan sarapan nanti supaya segar-segar. Boleh kuat segar kita apa? Nah, gara-gara itu kapurung dao kita. Tak siara ada tiga duduk kapurung nih. Tak nolle mau si ami. Keluar iki. Jadi arah. Nah. Ya, jadi ibu-ibu cepat pulang nanti bikin kapurung supaya Ayo pulang makan pisang. Ya, ini petugas-petugas TPS ini sebelum dapat mobil-mobil barunya makan kapurung dulu. Ya. Ya, ketong tak. Karena Masan idu kayak di yang Jawa palan tele. Cari ke kelima idu katu misa di Palembang biasa batu anu. Nah, sampai subuh di kantin mai dau kita. Sekarang kata 1,5 juta tuh sangallo ri. Boleh. Wah. Oh, nah, 1,5 juta sangallo ri tuh. Kali 30 hari. Mati ki. Nyata awan Ruis anu le to mai Fajar le. Oh, iya. Fajar Ningsih. Oke. Oh, masero ya lamanya. Oke, kosong. Pak Yom, salam dari Malaysia. Oke, Muhammad Ratsi 77 dari Malaysia. Terima kasih. Ya, terima kasih kawan-kawan dari Malaysia yang sudah hadir di sini. Pemilih dengan nomor DPT Mariangga Elizabeth. 39 atas nama Audrey Febriani Barru. Sangat Elizabeth Mariangga. Tei iko dolo, iko kan, tei dolo. Idin. Pemilih dengan nomor DPT 73 atas nama Elizabeth Marina. Oh, sabe. Oke, Bu. Mariangga. Oke, sabe. Halo, guys. Halo, TV Kabel. Wah, bagaimana? Oh, sabe. Pemilih dengan nomor DPT 36. Oke, Asri maju. Atas nama Asri Sau. Oke, Asri maju. Oke, TPS 2. Oke, Edi Christian, ya, TPS 2. Samuel Seber. Samuel Seber. Baru antri nih. Iya. Emang apa laku na itama? Ini memang ini lami satu. Iya. Oke, sampai saat ini masih terpantau aman dan rapi. Nah, yang menunggu masih standby di alang sambil bercerita-cerita. Ya. Ya, karena hari ini adalah hari pesta, jadi kita tidak makan tadi karena kita kira kita mau makan di sini, namanya pesta, ternyata, aduh, pesta ini tidak makan kita. Nina Magammi. Nah. Nina Magammi. Nah, usaha aku bilang pesta doang kita enggak. Wah, di sana ada alang palu, ternyata pasti karudu mau kese. Nah. Tikarudu mo tu saksinna, saksi apa kata lote? Saksi apa ko ka? Ah, saksi bisu. Oke. Saksi dusta dan saksi bisu. Saksi dusta tu. Ya. Oh, banyak saksi dusta. Ditole pake, la maleki memilih, la maleki ma'tosso, otak ena den ma'din bawa HP. Ya, tas. Pokoknya dipatorro ya. Indok itu bantal na. Di pertama di tas mi bantal na, tak aman pakai tau. Oke, guys. Oke. Oke, Saur Mamut. Oke, ya, terima kasih. Ya. Oke, Gusti lagi. Pemilih dengan nomor DPT 275. Justina Liku Marung. Oke. Mana ini, Bang? Hah? Pemilih dengan nomor DPT 187 atas nama Febri Yanita Sura. Oke, gas. Rosalina. Di pertama itu, anu, kita Rosalina. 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 Oke. Atas romondo na linggo. Nando na linggo matimpal liwa tasok. Pemilih dengan nomor DPT 254 atas nama Victoria Konda. Baik, oh. Oke. Inda ulang toyan tak te? Oke, guys, mertul. Oke, silima le. Oke, guys. Si pira te ditosok te? Si 10 jam. 10 jam. Oke, ya. Oke. Lince Magammi. Lince Magammi. Ah, perlu nonton sekompit te. Nggak tahu. Piro? 287. 287. 257. Oh. Pemilih dengan nomor DPT 99 atas nama Idil. Frans Tandilimbong. Sebagai warga negara yang baik. Betul. Oke, baik. Frans Tandilimbong. Frans Tandilimbong, tidak ada. Oh iya. Asli lah. Oke. Nah, Ompit di dalam. Balik, iya. Balik begini saja. Iya, ya, kena kuku. Iya. Ini saya cantik harus. Negara ini, negara. Pemilih dengan nomor DPT 214 atas nama Samuel Seber. Marta Daun. Lingkat ini. Minda Katri. Isep. Siapa te bang, siapa bang kah? Kira salah ya lipatan kertas na. Pira raka na pilih na taruh masai? Pira raka mipilih, Ompit? Pemilih dengan nomor DPT 171 atas nama Nina Magami. Nina. Martina Palayukan. Cewek ini kali, NC. Martina. Oke. Oke, langsung mau. Presiden. Oke, presiden. Ini presiden. Pemilih DPR RI. Kuning. Atas nama, oh, ini dengan nomor DPT 205. Rosalina, atas nama Rosalina. Biru provinsi. Biru le. Iya. Oneselmus Paul Irvine. Ya. Oke, guys. Pintar lagi. Kok kukunya konflik kuku. Ya. Sudah, sudah. Silakan keluar di sini. Oke, guys. Resmi, ya, resmi. Kita gaskan. Oke, terima kasih. Kita sudah menjadi warga negara yang baik, betul, amin, yang tidak pernah menangis. Betul. Ya, oke. Hari ini Ompit akan berbagi coklat untuk petugas. Oke, dapat coklat. Oke. Ompit dapat coklat untuk petugas saja ya. Eh, mana, mana? Nah, untuk petugas saja. Ini sudah. Petugas juga ini. Oke, untuk petugas saja kita kasih ya. Petugas, petugas. Oke. Oke. Iya. Weneslaus. Thank you, Ompit. Weneslaus. Thank you. Oke. Mana petugas? Petugas, petugas. Oke. Adakah? Adakah? Oke, petugas. Iya, iya. Adakah? Satu, eh. Saya, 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 saya. Sudah diukur betul-betul masih habis, ya. Oke, ya. Oke, terima kasih. Ya, sudah, kita sudah menjadi warga negara yang baik, yang tidak sombong. Ya. Om Pit, mana tetangga Om Pit? Habis, ya. Dia pelan. Ini lo apa, ya? Mana? Lo to alang, lo to sirun apa lima to. Iya, iya. Oke. Mana? Wah, mana kan coklat dari Sulu? Guna gajah, coklat, dari ketek. Dari ketek kesu, ya. Yang penting kalau masuk ketek, gratis. Iya. Kalau mau gratis, ya pokoknya. Ah, kalau kita masuk ketek, ngomong ke rumahnya adekku, ya, kakakku, ya, begitu. Iya. Nah. Kau siapa, adikku? Oh, Malinggi. Oh, jadi gratis. Jadi kalau mau ki masuk ketek kesu, tinggal jual namanya ini, Ibu. Namanya Mama Linggi. Kalau mau ketek kesu, bilang saja, mau ke rumahnya adekku atau sepupuku. Iya, betul. Jadi lolos. Tidak perlu bayar di loket. Ya. Oke. Ya, sekian, kita akan meluncur lagi ke tempat TPS yang lain, ya. Nah, demikianlah kami laporkan dari TPS 2 Lembang Saluallo, Kecamatan Sangalla Utara, yang masih terpantau aman karena ada Polri sebagai petugas keamanan di sini. Kenyamanan. Ya, petugas kenyamanan. Bukan keamanan, tapi kenyamanan. Ya, betul. Oke lah, kita akan meluncur, guys. Petugas keamanan, bukan kenyamanan. Oke. Ya. Oke, terima kasih. Kita akan meluncur. Wah, ini, wah, luar biasa ini. Wah. Wah. Sudah ada Oma datang ini. Ya, luar biasa. Kalau sudah senyum sama Om Pito itu berarti na tau mi itu. Oh, oke, ya. Langsung ke kilometer. Oh, lah siapa tasku? Male mapasa tasmi. Male mapasa tasku deh. Yo. Iya, oke. Inilah warga negara yang baik. Indonesia yang baik. Meninggalkan segala pekerjaannya demi untuk tugas negara. Oh, kewajiban sebagai warga, hak dan kewajiban sebagai warga negara. Ya. Ini pesta rakyat ini, tapi saya bingung kenapa kita tidak makan-makan. Biasanya pesta itu kita makan-makan. Nah, kenapa kita tidak makan-makan ini? Nah. Aduh. Baru kali ini saya lihat pesta tidak makan-makan. Ba tasku. Ah, nanti. Ba. Oh. Bara, baik, baik. Oh. Lampa ya, anu misa kita. Frans Tandilimbong. Ba tasku telan. Hah, Lesia? Baru kali ini saya lihat pesta tidak makan-makan ki, ah. Iyo, ah. Pemilih tasku dengan nomor DPT 147 atas nama Marta Daun. Oke. Cek. Bintang Permata Lotoding. Oke, ya. Pertama surat serai na. Intan Permata Lotoding. Weh, anu, ditambahi pilako. Pertama itu tidak surat. Iya. Tabe. Gimana itu lah, daripada sakit dulu. Tabe. Ya. Intan Permata Lotoding. Oke, mari. Kita lanjut dulu ke pantau di TPS-TPS yang lain. Semoga berjalan dengan aman. Oke, bagaimana Simong? Berarti ini atau? Iya. Yo. Oh iya, iya. Oh, mate. Ngelima ya, kok. Oke, sama. Apa namanya? Ini di atasku ya. Tabe tas, tabe, tabe ini. Tabe sebere. Sebere. Tas. Oke. Sing nasang lan te, anu ni, sirang pajar te, pa. Sirang pajar lan te. Sirang pajar lan te, pa. Sirang pajar, ya. Mana sempat tan, so, anu, datang itu. Bola Arjuna Toding. Sirang pajar dalam ini, guys. Untung tidak ada yang dapat. Nah. Ya, jadi waktu sudah menunjukkan pukul 9 lewat 59 menit. Jadi, lako kita sola nasang, Oke, mantap. Oke, gas. Oke, gas. Oke, gas. Susi to. Tambah gas. Oke. Tae' ketua si dong. Oh, pura. Kopi mira te. Ya, oke. Sebagai warga negara yang baik. Ya, oke. Sebagai warga negara yang baik, gunakan hak pilihnya. Pilih nomor sesuai keyakinan masing-masing. Ya. Oke, Pak. Jangan lupa. Gunakan hak